Så skal mor. Det er min telefon i lommen. Hun må trille godt. Se så godt hun triller. Det er fordi hun er rund. Se, hun er helt rund. Mor, hun er helt rund. Det er nu ikke det selv, bør du selv. Du skal ikke grine, du kan ikke.